Здравствуйте, доҕоттор. Тоҕус томтор иккис күнэ. Чурапчы ыһыаҕа шөбаатык арыллан буола турар. Сырай көтөҕөн ото сырай. Железный хватка диэн. Екі. Ыҥырыллар Айсен Семенов. Төрөппүттэр оҕолоргутун ылынар баҕас. Время, время. Хайдай, манан били тыҥыраҕа кэринэн хайда хайа барбата да манан. Здравствуйте, доҕоттор. Тоҕус томтор иккис күнэ. Чурапчыга бүгүн ыһыах буола турар. Кэннибэ көрөөччү бөҕөтө. Олор бөҕөтө бу тоҕус томтор буолуохтаах күрэх тэһии түһүлгэтигэр хапсаҕай буола турар абсолютнай нэһилиэктэр иккэрдилэригэр. Уонна финал буола турар. Пантелеймон Запа Пантелеймон Наумов уонна ким диye Петр Захаров диэн Оны финалы көрөн биһиэхэ. Бал! Bir мүнүүтэ хаалла. Петр Захаров кэлбигирэ Пантелеймон Станислав Афанасьевич. Да, пана. Так, үһүс миэстэни кутуоҕа кэлибит. Үс сыл кэннэ киистим. Дэн уонна үөрэнээччилэри, иитиллээччилэри. 2019 сыллаахха манна массыына турбута билигин бу билигин бу бүгүн көтүөх көтүөхтээх бэрэбинэлэрэ быһытар Дима көтөҕөн көрөн баран барда диэбит курдук Крузактар крузак массыына фонугар массыыналар дьарыктаналлар разминканы сылдьаллар Владислав Ыһыах. Трис него дии. Кимине чабы? Ага. 300, 200, уонна 100 тыһыынча. Хай Макс. Бэлэҥҥин үлэҥҥин. А, үлэлииргэ бэлэммин. Бүгүн халлааммыт туруга үчүгэй баҕайы, былыттаах, ардах түспэт уонна хөрүүн үчүгэй диye. Киһи Софтбокс курдук. Киһи устарыгар, үлэлииригэр, күрэхтэһэригэр кытта погода олох оһуобай буолбут халлаан туруга. Онон настроение олох үчүгэй, бүгүн үчүгэй баатык утуйдубут, диэн курдук Чурапчы ыһыаҕа үчүгэй баатык арыллан буола турар, дьону билэр, атын элбэх билэр дьоммун көрүстүм, Алексей Семеновиһы көрүстүм, Алексей Семенович бу диэн эттэххэ бу күрэхтэһии сүрүн спонсора буолар уонна Дыгыҥҥа. Сылын ахсын 1 миллион спонсор бириис туруорар. Хапсаҕай күрэхтэһиитин көрдүбүт. Петр Захаров бастаата, сылаҥ. Тугу бириис биэрбиттэрин хомойуох иһин көрбөтүбүт. Биһи бу сүрүн күрэхтэһиибит тоҕус Онно бу үлэмнэһэ Дьон бөҕөтө кэлэн, оҕолор хааска кэлэн түһэллэрин шыбай. Биэс хаалбыт көрүҥ билигин буолуохтара. Бастакы били кэлии күнүгэр уларыппыттары көрүҥнэри. Тут сөбүлэһэннэр спортсменнары кытта. Ол иһин билигин хаалбыт биэс көрүҥ буолуоҕа. Бу тоҕустум турга хаамай халлаллара, толлоллоро бу бэрэбинэ быһыылаах. Бэрэбинэ көдүр. Ок оҕолор. Бу бэрэбинэттэн элбэх боотур толлор буолуохтаах дии саныыбын. Бу бэрэбинэни 2019 сыллаахха рекорд олохтоон турар Любомир Николаев 500 метри илдьибитэ. Онно рекорд буолбута. Кинини хатылыыр киһи хаарбахтыыбын диэбит курдук. Сүрдээх улахан нагрузка бу. Сүнньүгэр ууран бараҥҥын. Баша маны компрессионное давление бу. Туох баар искин барытын илдьири баттаан биһэр ол иһин. Олус ыарахан көрүн. Ньоҕой. Олох ньоҕой характердаах дьоннор эрэ илдьэллэр. Онтон бэрэбинэтэ уларыйда диэтилэр быйыл. 2019 сыллааҕы буолбатах, атын гынан баран үөл диэтилэр. Ол аата сиикэй. Бу ардах айан түстэ дии, иллэрээ күн, бэҕэһээ гин. Ол ардаҕын оборо ыппыт буолуон сөп оччоҕуна арый кыратык ыраабыта буолуо. Ото бу хаалынытыгар этиэхтэрэ 110 сүүстэн тахха диэн эппиттэрэ яана. Эти көрдүк. Стендаптырга шөбөбүт. Бэйэбин инник ханаан суоппуна, дьон устар буола шөбөбүт. Рубрика оператордаах Максим. Аха. Камера кэннигэр Александр Кардашевскай. Миэхэ көмөлөһө сылдьар. Махтал братишка. Не за что. Монастыревтар дьиэ кэргэннэриттэн интервью ылан Бэккэ дорооболорун. Браво. Ыһыаҕынан. Бырааһынньыгынан. Төһө бырааһынньык хаҕаланнай? Уонна тоҕус томтору төһө кэтэстигит? Ээ, оһуобай була бырааһынньык. Тоҕус томтору кэтэһэн буллатта. Биир дойдулаахпытыгар, доҕорбутугар Павел Друзьяновка ыалдьа кэллэхпит дии. Уонна уолга ыалдьаҕыт, онтон бу Дыгын оонньуутугар ким кыайа дии саныыгытый? Отон биир ону кэтээн көрө сыртаххыт Ото Дыгыҥҥа Дьяконов Вячеслав тугу көрдөрөр уолу. Дии саныыгыт. Киниэхэ кыайыы. Бүгүҥҥү күрэхтэһииттэн ханнык көрүҥү ордук кэтэһэн көрөр олороҕут? Тут барыта да интэриэһинэй, но решающий это бэрэбинэ көтөҕүү буолар дэһэ көрүҥ. Онно быһаарылар барыта. Уолтар бары үчүгэйдэр, бары тэбис тэҥҥэ сылдьаллар. Ол иһин бүтэһиккэ баарсаллара буолуо. Хайдан төһө күрэхтэһии буолтура? Тэ еще кыттааччы таҕайаҕа хочто ария алта кэлэгэ тоҕус эбит ол да буолар. Оруобуна да тоҕус томторго тоҕус. Тоҕус томторго тоҕус диэн буолуо эбит онно. Бу датата тауллаата баахпыт. Уопсай турара. Уонна Дыгын уолата иһиссиэхтэрин биир эрэ нэдиэлэ курдук. Хэттэ аҕыс күн ыыттыхта. Онон хата хаатыр уон күн эбитэ буолла баар кыттыахтара эбит. Уон күннээх кыттааччылар Егор Филиппов инкэрэ кыттама буттара бастаан 219-ка. Тол курдук эмиэ атын эрдэ эмиэ дыгыннар эмиэ киирсэн барааччылар. Бу тоҕус томтор историятын ханатан ыллахха хаһыс сыллаахтан буоларый уонна чемпионнар кимнээх этилэрий? Это бастакы чемпион это старостин Петяла, Петя, онто Любомир. Любомир Китела дьута. Онно ким Бүлүүскэ баанньыла дьута Уйбаан. Онно ким Онно икки жыл буолбатах булабы. Баанньа ол Кыайар онтон Дыгыҥҥа эмиэ баран кыайбыта да? Эх, ол ол кэнниттэн киссиитэ Аа, ол аты уже түмүктээн эрэ кэмнэригэр да? Түмүктээн эрэ кэмнэригэр киссээччитэ Аа, сөп. Тоҕо нөйдөө араас тойтооно понтон диэн киссээччиттара. Эн интэриэһирбэх Федоров Вован уже хасыһын да киссээдьэ. Ол эмиэ хин опыттаах ос Вован, допустим, уже. Бэрибинэҕэ Кутуков Алексей кыайдьыта баран. Э, ханнык күрэхтэһиитин хаамы өйдөөн хаалбыккыный? Бу күрэхтии хаамай тугаттан изюминка эти ханнык да ыһыахха бэрэбинэ бар була. Онно эти өһөс торбости. Арый да специфически бу хылга биддere диye курдук. Өһөс торбос урут эмиэ кииселлер гынан баран манчаарыга түөрт сылга бидде кииселлер Бу көрүҥнэртэн толлон эмиэ кэлии хохторун хэптиһаныгын да? Толлоллор. Тоҕо диэн өһөс торбоска жарыгын охпула биир схватка. Үчүгэй схватка оҥордун моонньун түһэ дьэ буолаҕын. Аа, Оны киһи даҕай даҕана да тулуйбат буолар. Ону куту буолар аа. Ол иһин ити онно бу көрүҥ элбэх онно тоҕус диэн икки күҥҥэ хэттэ да көрүҥ хэп оҥорорбут. Оннуга. Любомир үчүгэй этэ? Любомир олох өс торбоско коронка этэ буолла. Оны беребинени рекорд оҥорбута бат. Беребине миэтэ беребине диэн бу беребине булла туох булла. Кини хайда хытартан, хайда хастаптаах маһаттаан инте тултаах. Үөл батта. Быйыл. Көрөр. Сырай көтөҕөн ата сырай атын беребине булла. Урку беребине онно хатар олуну. Судейскай состав туһунан кырты кэпсиигин уонна бу түмэхтэрин утверждайдырга сүбэ-ама бөҕө барар буолла дии. Быраабылата хылаайы уларыйа турар дуу эбэтэр бу маннык биир ситиминэн хаһыс сылтан баран иһэрийдир? Бу биир ситиминэн үһүс сылын дуу хаһыс да уже төрдүс Тохтолор элик. Тохтолор элик. Бу короче иһин маннык устаканец гынан диэн курдук. Оттон мастар дыһыта хайда мас рестлинг дуу мастар дыһыта? Мастар дыһыта диэн курдук. Сахалыы? Оттон сарыылаах, онно атах үөһэттэн. Онно Онтон дэ эмиэ туох оҕус, өссө жесткий оҕус туохтаата барыта тоҕус тен хыпара тугар гынан бастакы олоҥхо ыһар оҥоһуллубута. Оны чөрчү Онно мин управление спорт үллии дьаммын оҥорбутум балаһынты. Онно барыта тоҕус тенге. Тоҕус туос куобах, тоҕус туос барыта тоҕус тенге маннык туохтаах сыһыаннаахыт. Онно иһин хайыһатааппыт, оҥоратааппыт, силовой экстрим оҕус Атын көрүҥ балаҕан өҥө таас барҕыйым барыт. Онтон Быйыл быйылгыга туох уларыйыы буолла не сүрүн уларыйыы? Улахан уларыйыы суох буолла. Бу бу иннээҥи иккитэ буолбутун курдук уже улахан уларытыы. Онно уопсай туохха ити стандартный көрүнэ баалабыт многоборье көрүннэрэ. Онно чугаһата сатаан маннык. Допустим, элбэх кыттааччылаах туохтаах буола будущем маннык разрядка эҥин үлэлиир курдук гына. Мастерскай норматив. Уна быйыл дыгыҥҥа кыттыахтаах уолаттар дыгыҥҥа кыттаарылар харыстанан да кэлбэтэхтэрэ буолуо дии. Аа, харыстанан да кэлбэттэр. Эчи төһө охсуулааҕай холобура харыстаналлар дии. Энни ди хас күн иһиттэн харыстаныахха нааданы диэбит курдук. Баҕар икки нэдиэлэ иһигэр восстановись уол гынар Тобу многоборье хэттэн көрүннэх буолан да даҕын өр восстановись гыналлар. Кырата биир нэдиэлэ, кырата. Атка диигин аллар. Хассыҥҥытыгар олох эттэр иһиннэр барыта быста хире харах Аны баҕар эшэйаалыктара. Аха. Олох даҕаны права буолар бу. Аха. Онон дигэр олох тугуттан тутулуктаах. Киһититтэн онно киһиттэн арааһынай буллаа. Хорохтор 4-5 күннэн үчүгэй булаалар, хорохтор неделяны бу, хорохтор 2 неделяны бу басны алар. Ол гынан баран старт эмиэ наада бу. Старт наада. Ол иһин ити үгүстэрбит стартталлабыт. Туох иннинэ, күрэхтэһиини. Уолаттар. Бу уолаттар уже икки сыһыктара аайын үгүстэригэр. От уолаттаргын ханна стартаттың? Кэпсээрин. Мен бэйэм уолаттарбын туохха чакыр чакырга кыра ыһыах буолбута. Оттон юбилейный ыһыах онно бараммыт кыратык стартааты утат. Айсен кытынна Айсен бастаата. кытынна бастаата. Ото шолгун? Шолгун кыттыбата киди. Пока хайыр. Халлар алыс. Тугун уйбакка дии. Эппетине уйбакка дии. Дьэ дыгыҥҥа эрэ кэтэһэбит ба. Дыгыҥҥа эрэ күүтэбит аха. Маны камераны көрөн баран дыгын оонньуутугар туох баһаналардааххыный? Зато бу дыгын оонньуут кэлэр дыгын оонньуутугар Уолаттарбыты иһитиини этэҥҥэ туох да улахан эчийиитэ суох, улахан мөккүөрэ суох, судьялар иһин улаханнык мөккүспэккэ хайаабакка бытара этэҥҥэ түмүктүүрбүтүгэр уонна то есть онно бу көрүҥмүт өссө да хайда турдун, дьон бу популярнай үрдүү турдун, элбэх дьон дьарыктанныннар, онно курдук Махта. Железный хватка диэн. Товарыны дьарда. Күрэхтэһиини үөрүүлээх арыйыы сиэрэ туома буола турар. Көрүҥ эрэ байылҕа көстүүтүн. Дохтуйа турар. Иннокентий Федорович, дорообо! Бырааһынньыгынан, ыһыаҕынан, ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Чурапчын дойдутугар ыһыах буолла уонна тоҕус томтор. Төһө күрэхтэһии буолан эрэр? Ата бу өрүн тунах ыһыах бу Чурапчы биир маанылаах алааһыгар буола турара өйдөө дьону эргэни өйдөөн түмэ татта. Ону бу тоҕус томтор диэн тоҕус көрүҥҥэ Илья Таҕаонньута бырааппа курдук саныыр доҕорбут, атаспыт Степан Алексеев бирииһигэр буола турар. Дьон эргэ өйдөөх санаата кэлэн, барыта үөрүү-көтүү уонна бу ырдык өттүнэн түмсэллэрэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ, ыччакка өйдөөх туох холобурдаах уонна батыһан кэлэн иһэр дьоҥҥо уонна бу кыра уолаттарга, кыра кыргыттарга бу өйдөөх таһыма өйдөөх улахан. Степан Степанович туһунан баһаастыгардык ахтан ылыаххайын эрэ. Кини хайдах киһитэй олоххо? Степан Степанович Алексеев. төрүт Чурапчы уонна төрдө Хадаар уонна уолана улааппыт уонна хайдыбыт сирэ Чурапчы буолар. Чурапчы оскуолатын бүтэрэн, Чурапчы сиригэр-уотугар үлэлээн-хамсаан, ыччаттары бэйэтигэр түмэ тардан, үрдүк кэрдиистэри ыларыгар уонна дьону батыһыннарарыгар бу Чурапчы туонатын барытын кини биэс тарбаан курдук ыччатын, кыргыттарын, уолаттарын барытын батыһыннара дьыл киһи буолар. Үрдээх ырдык, үрдээх чаҕылхай киһибит буолар этэ. Ордук уонна бу кини аатынан күрэхтэһии тоҕус томтор кини аатынан күрэхтэһии буолара бу өрүсүгэр дүнэн хэптэ. Дьону эргэни түмэн ыччаты уонна бу кыанар дьону сүүрэр-көтөр бэйэтин бэйэтин дойдуларыгар бэйэлэрин дойдуларыгар дьоннору батыһыннарар уолаттар кэлэннэр манна бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөн бэйэлэрин көрдөрөн бу элбэҕи сүүрэн-көтөн өй-санаа быһыы-таһаа өттүнэн бу туох хайдылаах буолалларын дьону сырдыкка тардаллара буруйдаах кэрэхсэбиллээх уонна киһи сэҥээрэр, долгуйар уонна дьон сэргэ истиэн көрүөн баҕар. Бастакы күн тоҕус томтор бастакы күнүн бэҕэһээ көрбүтүн. Бэҕэһээ дьыбытын көрбүтүм. Төһө күн аастаный, тугу өйдөөн хааллыгыный? Оттон туох буолла дии. Эриэ дэхси күрэхтээн иһэрдьи Хылан ыччата Павел Друзьяна билигин түөрт көрүҥ түмүгүнэн бастаан иһэр. Ол гынан баран билигин барыта бу силовой көрүҥ буоларынан Владимир Федоров даҕаны билигин үрдээн чугаһыаҕа, Айсен Семенов даҕаны үрдээх дьарыктаах, дьаныардаах уонна оттон билигин туохтарын көрдөрүөхтэрэ буолла. Хараахтардарын көрдөрүөхтэрэ, бэйэлэрин дьаныардарын көрдөрүөхтэрэ, ким дьаныардаах, ким күүстээх, кыайыыга дьулуурдаах Уонна бааттаах ол кини күнэ буолбут буоллаҕына кини кыайыаҕа. Эни мин ылаҥҥын батта? Мин ыламмын. Оччо Байбал быраатын кэриэтэ ба? Байбал то Дуржана Байбал диэн туох буолла? Хыдьааннары үрдэ күүстээх дьоннор бааллар этэ былыр. Биһи кырадаппытына холобур ити Уойа Баанньа, ити Михаил Егорович Дуржана, ити Тустууга. Оны өтө иҥиддэринэн, оны күүстэнэ кудахтарынан биллибит дьоннор Дуржанаптар диэннэр. Дигинэн төрдүлэрэ арыылаахтар. Ордук һылаҥҥа олохсуйбуттара өйдөөх ыраатта. Оннук уонуттан туох буолла дии. Билигин даҕаны ыччаттар бааллар ки бу маны көрөннөр һырдыкка кэрэҕэ бу угуйаннар бу дьону батыһан убайдарын батыһан таххан иһэр уолаттар билигин элбэхтэр бааллар. Ону булан-талан дьарыктаан үөрэххэ киллэрэн, били үлэлэрин булан биэрэн Условия оҥорон. условия оҥорон Туоҕун иһин били туох буолла стимуллаан это нуччалыы эттэххэ стимул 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 үрдээн эбиэтэ буолла билигин уолаттары туохтаан үөрэттэрэн дьарыктаан билигин спортивный кулууп элбэх эбитэ бу Боотур кулууп баар ким Иван Прокопьевич Белюбскай дьарыктыыр үрдээх үчүгэй кулууп баар Денис Батас Заболоцкай кулууп баар дьарыктыыр. Денис Денис Заболоцкай дьарыктыыр маны Чепкиискэ Чепкиискэ Чепкиис баазатыгар дьарыктыыр гынан баран кини тугу штатнай хамнас ылар эрэ модун эптэ. Ол иһин балана модун үлэһитэ буоларынан кини туохтуохтаах буолла. Дьону түмэ тардар, бэйэтэ өйдөөх дьоҕурдаах тренер буоларын биллэрбитэр аатта. Холобур бастакы дьарыктаабыт киһитэ Петр Старостин, онто ити Батуев эмиэ киниэхэ дьарыктана сылдьар, ити Бүлтээсэ эмиэ киниэхэ дьарыктана сылдьар. Дьарыктыыр уолаттар элбэхтэр. Ол это кэлээри турар Дыгын оонньууларыгар туох прогнозтааххыный? Булуктааҕын курдук ыйытар Кэлээри турар Дыгын оонньууларыгар прогноһу билигин бу быһа бааччы этэр олох уустук. Билигин тэҥ баайылаах уолаттар бэһиэлэр, алтыалар. Аны ол биэс-алта киһиттэн бу киһи бастыа диэн киһи этэр этэр өйдөөх уустук күчүмэҕэй. Аны туран была ким күнэ үүммүтүнэн, ким баата ол биэрбитинэн, эптэ бары тэҥ дьоннортон дьэ хокку уонна үчүгэй киэҥ көҕүстээх киһи кыайыаҕа. Кыраҕа ыгылыйбат, долгуйбат киһи кыайыаҕа. Холобур, ол этиэххэ сөп, Алексей Уваровскай этиэххэ сөп, Слава Дьяконова этиэххэ сөп. Уонна то улаханнык уопута уолаттар Матаннаанап уонна Барданян ити уже төрт буолла. Тэтини итини этэтэлээтэххэ этэн бара туруохха сөп Онно эдэр уолаттар батыһан таххыбыттара уонна туох диэн темная лошадка диэн почти уоҕун кэриэтэ. Таһым тахсыбыт эбэт. Таһым таҕыста, наһаа үрдүк таһымга таххан хаалла. Ону холобур ити атын Бүрээдьиэттэн, туохтан, Туубаттан биирдии киһини, Монголияттан биирдии киһини аҕалыахай диэн этии киллэрэ сылдьыбыта эптэ. Ол ону кэллэхтэринэ, кинилэр кэллэхтэринэ күрэхтэһии сымнаан хаалыан сөп. Эптэ. Улахан монгол монгол монголунан гынан баран бу саха уолаттара таһыннарынан тиийиэхтэрэ буолар. Мин бигэтик ону билэбин, уонна ону эппинэ-хаамынан билбит киһи буоллаҕым дии. Ону ол тувинец да буоллун, бүрээт да буоллун эптэ. Ол аҥардас биир көрүҥүнэн ол тустууга маастардан кини ырааппат. Билигин быдыгын оонньуутугар үс көрүҥҥэ маастар буоллаххына биирдэ үс иһэр киириэххинэ. Тиэти баар диэпт. Үс көрүҥҥэ маастар диэн бу үрдэ уустук. Онон буллаана уһун кэмҥэ дьаныардаахтык туохтарын барытын умнан туран эптэ эттэрин хааннарын өйдөрүн санааларын барытын ууран туран дьарыктанар буоллаххына биирдэ дыгын оонньуутугар бастыаххына. Оччотугар төрөппүт төрүт оонньууларбытын бэйэбитигэр тута сылдьыахха диэн этэҕин. Холобур ити сумону хөп Япония сумолара ханна да таххыбат да бэйэлэрин дойдулара ханна да тахха илик хэптэ. Ол гынан баран атын омуктар тиийэннэр холонон көрөллөр гынан баран кыайбыт аҕыйах монгол монгол уола биир баарыта кыайа сылдьыбыта хаста даҕаны үстэ түөртэ кыайа сылдьыбыта ол биир көрүҥ буолаатта үтүрүйэн таһааран кэбиһии диэн онтон манна бу сэттэ көрүҥҥэ сэттэ көрүҥҥэ икки да абытай диилэ Сумоҕо уонна олоххо наада Отонно бу барытын кыра эрдэххиттэн эрчиллэн эбит. Холобур дьэ ол үрдүкү класстан алтыс-сэттис класстан киириэхтэрин сөп. Дьэ холобур многоборье диэн олох таһыччы атын буолла. Ордук онон була мин этэрбэр ити ити мин бэйэм биир бэйэм өйдөбүлүм. Ата атыннык өйдүүр дьоннор эмиэ бааллар бөҕө буолла. Уонна быйыл Дыгын хаҥа чемпионун көрөбүт буоллаҕа дии. Бүгүн дьэ быйыл быйыл это дьэ Егорка Филиппов кыттыбат, Филиппов Леонид Павлович командировка айдаар дьэдьинник кыттыан баҕалаах уолаттар холобур ити бу призердаабыт деген уолаттар билин холобур аҕыйахтар буоллаҕа. Билин уолаттааччы атын киһи таххыан эмиэ сөп, хаан даҕаны миэстэлэспэтэх, хаан да чемпионнаабатах киһи таххан кэлиэн сөп. Үчүгэй, кыраһыабай киирсиилэри көрдөрдүлэр. Төһө да алта буоллаллар, кинилэр бүгүн эһигитини үөрдүөхтэрэ, көтүтүөхтэрэ. Биһиги тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоламмыт буоларбыт быһыытынан бу ардах түһэрэ биһиэхэ Күөх ньурбаттан бэйэтин көрдөрө атах улууһун чиэһин көмүскүү кэллэ. Оонньууларын сүрүн судьуйатыгар Яков Павлович Бэйэни күн алта кыттааччыттан Бу спортсменнар Михалынан эрэллэр, кинилэр нааҕы алста эппитесиимиллиитигэр Владимир Федоров үс көрүҥҥэ спорт маастара. Ол курдук кини атах оонньуутугар спорт маастара, хапсаҕайдаан тустууга спорт маастара уонна сахалыы многоборьеҕа эмиэ спорт маастара. Бэрэ курдук үрдээх үчүгдүк ыстанан Икки. Дьэрэти атаҕа чиилээх ыстанна уонна ыстанан баран Дьэрэ мас тардыһыытыгар спорт маастара Саха Республикатын чемпиона Охсу Деволтор Үчүгдүк ыстанна Айсен Семенов Дьэрэ Владислав Кузьмин Дьэ уолаттар барыта эгил-тэгил. Киһи болҕойон көрөбүт. Көрөбүт уолаттар бары тэбис-тэҥнэр быһалыыр. Олор Владимир Федоров үчүгэйдик ыстанна. Атаҕын утары спорт мастера Владимир Федоров. Окси, дьэ көрөргө курдук Окси, дьэ Владик бэйэтин көрдөрүүтүн эттэ. Дьэ, Павел Гурьяновтан Тяся Байкалстанар бэлэмнэнэр Владимир Федоров. Результаты мастера ыҥырыллар Айсен Семенов. Бэлэмнэнэр Кузьмин Владислав. Дедодовар Бэлэмнэнэр Павел Друзьянов. Атахпыт атахпыт туохтата аппаҕа дуу туохха дуу тэннэ диэн атаан Дьэ, Павел Друзьянов көрдөрүүтүн 29 метр 91 сантиметрдан онон Окси, айхал бүлтээсэкте бу Кыдык камера барахсанла. Бырастыы гыны. Бытат башка Төрдөн болла. Полтора минута болла. Hop. Время. Бэлэм чэй! Тоҕо түргэнэ? Бу атын техникалаах оҥорооччу кэллэ. Манна техникалар барыларын гэнэ тус-туһунан хас биирдии бэйэтин этиэр, синиэр сөп түбэһэр дигэргиэр. Онон дьэ бу көрбүт курдук Владислав Кузьмин олох атыннык боло миэстэтигэр туран эргиэр эбит. Ровно биир мүнүүтэ буолла. Бустубат э. Арахсан тур. Балтараа мүнүүтэ буолла. Бириэмэ 6-12 эргийэн оҥордо. Онон лидер буола түстэ. Раз туора турааччылар аахсымаҥ эрэ. Манна счету букуйамыйаҕыт. Бэлэм чэй! Биир мүнүүтэ буолла. Төрдөн тоос эргиирэ оҥордо. Айхан бүтээси көрдүдүүтэ төрдөн тоос эргиир. Бэлэм чэй! Бэккэй Үбүүс Үбөтүт Биир мүнүүтэ буолла. Киирбэ өгүннэ хаалла. Оҥор оҥор аажу. 10 секунда. Өссө биир, өссө биир. Время. 38 эргийэ оҥордо. Владимир Федоров көрдөрүүтэ 38. Чей! Биир мүнүүтэ. Балтараа мүнүүтэ буолла. 15 секунда қалды. Төрдөн биир эргиир. Күрэхтэһэ Билигин кулутар биһи булу Кудьуйалар тураллар. Манна перерывка курдук биир ирэн ыллаатылар. Биир ирэ кылгас эбит. Бэйэбит ыллыы этибит диэтигиттэ ча. Онон дьэ бүгүҥҥү күрэх ким эрэ сүтүктээх ивар булан тиис протеин буллулар. Онон кэлэн ыларгар көрдөһөллөр. Дьэрэ көрөбү кудук биһини үтүөр кыаммылтан Айхал Бүтэсэп уонна Владимир Федоров. Көрөөччүлэр туора диэтилэр. Ол иһин ыраахтан устар буоллум. Бары көрүөхпүтүн наада. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Барда. Владимир Федоров ту Айхал Бүтэсэп ту. Владимир атаакалыыр. Бэйэтэ олохтоонун атын тактикалаах. Владимир Федоров кыра-кыралаан тарданылан иһэр. Быам быам иччи барааччы иллээччи Бэнньэ кыратын мэттэтэ да быа барар. Абытай, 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 абытай. Владимир Федоров Нюрба. Айва, Күннү көрүтэ. Күттээх ыарахан көрүҥ. Бу бастакы тардыыларыттан көрөбүт уолаттар олох. Вован да хылайда быһылаах. Олус элбэх үлэни оҥороннор Дьэ барда. Хаҥас өттүттэн Байбал Друзьянов, уҥа өттүттэн Кузьмин Владислав. Байбал ыйааһына ыараханынан сибээстээн холкутук сурунна. Павел Друзьянов, Чурапчы. Түнтәрлар Семенович. Сен Семенов кыайыны иһити сурунна, тойтаххана Дмитрий туораата, то кыттыбаппын диэбит быһылаах. Сен үһүс оонньууларга кыайыылааҕынан тахсыбыта Иван Беллюбскай. Төрдүс оонньууларга кыайыыны иһитиспитэ Рустам Ксенофонтов Сунтар. Бэһис оонньууларга иккис төгүлүн Любомир Николаев кыайан турар. Халҕанарынан кини иккис кииситигэр Владислав Кузьмин таҕыста. Дьэ уонна көрөргө курдук Айхал Бүлтээсэп үлэлиир да үлэлиир уол. Уонна олох Холкутуккайда Айхал Бүлтээсэп соһон куллук тардар курдук тардан ылан ырас кини тистэ уонна бэйэтин турнирнай таблицатын тупсарар. Айхал Бүлтээсэп үһэ Бүлүү. Киирсии саҕалаары гынна, судьуйалар бэлэмнээтин түһэрдилэр. Владимир Федоров атаакалыыр. Владимир Федоров олох анньаны олох тардан ылларылан иһэр. Күүс уох өттүнэн барытынан барытынан баһыйа тутан Кыайда. утарылааччыны соһон көөрү Владимир Федоров. Түһүлгэҕэ ырыллар Павел Друзьянов. Эмиэ Дмитрий Ноев утары тахсыбатаҕын иһин быһа кыайыы. Айсен Семенов уонна Айхал Бүлтясов уота тэҥнэр, пока тэҥнэр. Айхал атаакалаан көрөр, хатанар. Илиилэтэ көрүллүбүт илиилэрин анньаллар. Оо! Дьэ, үрдээх кытаанах киисиинэн икки өттүттэн эттэри воронов киисиде уонара. Ити оо Көрөдүүгүтүйгэ айхал бүлтээсэп сөп тактиканы тутуһан ити утарылааччының быатын төлө туттаран кыайын этистэ айхал бүлтээсэп үөһэ бүлүү. Владимир Федоров, Павел Друзьянов, Владимир Федоров, Алло, киһилээбэтэ Ньурба трактора. Холкутук кыайда Владимир Федоров. Уонна Сылаҥнар үлэ бөҕө. Манна үөһэ билэр үлэ бөҕө. Анна Анна Чурапчылар манна үөһэ билэр. Хаһыс барда дайха? Барда, барда, барда. Моонньу миэри, хүнньү миэри. Хүннү хоогунна. Уотар аҕыйах буоланнар олох успейдаах хынньамматтар даҕаны. Дьэ, бу кикайбыттара иккис миэстэ буолар. Павел Друзьянов, Тайха Буртясов, Чурапчы дуу, Үөһээ Бүлүү дуу. Уота тэҥнэр. Бухарсыыга кайда уонна тыл тардыга иккис миэстэ таҕыста Павел Друзьянов Чурапчы. Айхал Бутясов үс миэстэ ылла. Көрүн бу Чурапчы опыттаах көрөөччүлэр. Балыктыы олорор курдуктар. Сэ сэ кэрэ тиийдэ. Тоҕо үчүгэй. Улаханым ол хэтэлэ. Хайся хайдаҕай? Ыарахан аҕас эбит. Өһөс торбос. Бастакы күрэхтэһиҥдэ өһөс торбостоох. Өһөс торбоско бастакы киристи. Туох күүрэр эбитий? Сүнньүм бүтэ аллала. Сиһим. Итинник кисиэххэ сөп Кыра үктээсэбит өйөн биһиэхэ эбит даҕаны. Опыттаах уонна маннык техникалаах эбит үчүгэй баайдык үллээн бистэ дии. Дьарыктаммыт индия Дьарыктаммыт аа. Илиин көрдөр артарбахтаргын. Хайдай манан били тыҥыраҕы кэрнэн хайда хайа барбата да манан. Аа. Барбата кирдээх эрэ. Сөп сөп. Манык төбөҕүн төҥкөтө матаһара көрү гажар диэбит күдүктэ. Бу сүнньү маа бүтэ алар олох. Кыайбаты кыайбатым маннык гына маан турарба. Оттон дьэ хаан киирэн хайаата ыла ытта. Тахапсаайга биллэриэн хөп диэбит күдүктэ. Аты шө балын эрэ. Саага билигин хайханаада. Сүдүкүсэ ханаат. Реабилитацияланы хана. Уон Дьэрэ хапсаҕай хаҕаланна. Дириҥтэн сылдьар ыччаппыт Владик былырыын Манчаары оонньууларыгар сахалыы многоборьеҕа оҕолорго үһүс бириистээх миэстэни ылан турар. Онон Владик бу многоборьенан уонна бу биһиги инникитин элбэҕи кэтэһэр ыччаппыт диэн сыаналыыбыт. Билигин бу арай көрдөххө кыратык күөһэ-уоҕа ситэ илик курдук эрээри сотору кэминэн дьэ тыыллан хаабыллан тахсыаҕа. Биир баал күөх муннуктан сытар Владимир Федоровка. Дөрөкөлгүт Оксиге утарлааччытын охторон Раскин идистэ. Үс миэстээх призера. Көтө-көтө. Мастардыытыгар республика чемпиона Айсен Семенов кыһын уонна быйылгы республика 400 метр сүүрүүгэ чемпиона Айхал Бүлтэсэп хапсыһан эрэллэр. Якорбугокси Айсен Айсен Семенов республика Тандя күрэхтэһиибит лидерэ Павел Друзьянов уонна кини турлааччыта эдэркээн бу сахалыы многоборьенан дьэ утумнаахтык дьарыктаныан баҕалаах Владислав Кузьмин. Яра хапсы хапсы халбахай хапсаҕай диэн халбахай тустуу. Мырыланы токини туора диэн хоруйбут этэ. Мырыланы хайаабыт этэ. Кинигэтиэ көмөлөспүт этэ. Кини редактор диир. Нохторон Раскин эдисте Павел Друзьяна күнэ. Ымпыты күрэхтэһиитин кыайыылааҕа, 2019 сыллаах кыайыылааҕа, 2018 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Республика хапсайдаан тустууга спордун маастара Владимир Федоров. Хапсайдаан тустуу маастара. Онон дьэ Владимир Федоров бу көрүҥү балачча күүскэ баһылаабыт көһүлээбит Бөҕөс быһыытынан билсэ Оҕолор киирдилэргэ төрөппүттэр оҕолоргутун ылын эрэ баҕаласта. Ыытыман. Бэс сөкүндэ хаалла. Время, время, время. Биир бииргэ ахсааннаан көрсүһүүнү кыайда Владимир Федоров. Бириэмэ, бириэмэ быһаат. Сен бэкэ кидээтахха. Хапсаайы күрээр төлкө бүлүүчэтэ олох эбэдэркэн уол студионны ыйдьан манна хабыс саҥа кэлээт даҕаны тоҕус томтор оонньуулары кыттан турар. Бу сахалыы многоборьеҕа баҕалааҕын уонна бу инникилээҕин Тахса киирдэ. Хай-хай-хай. Оу, дьон отурлаачын охторон кыйын илистэ. Онна хапсаайга мастер буоларын туоһулаата Владимир Федоров Ба. Кэрэ кыһыл муҥтан Павел Друзьянов, күөх муҥтан Айсен Семенов. Тустууттара биир мүнүүтэ буолла. Ох, Сергей Биир баал Айсен Семеновка. Бары уолаттар иһигэ хаҕытаатахтарына күүстэрэ күүс эбиллэр. 30 секунда хаалла. Дэрэ! Биир баал. Көмүлтан стартаста. Ахсаан биир бииргэ. Окси, дьэ бэккэ ымыраны бэйэтэ түрүллэн. О, керам бакы киирдэ. Үс кыйбалын ылла. Үс. Уонна бу көрсүү кыйылаанан буолла. Айсен Симонов. Бэлэмнэнэллэр баллар онно Хапсаҕай Ноев Дмитрий туораабытынан сибээстээн биэс буолан хаалалар, ол иһин круговой. Билигин мантан кыайбыттара Оттон Байбал Друзьянов билигин кыайдаҕына иккис миэстэ буолар, кыайтардаҕына үһүс миэстэ буолар. Бастан Владимир Федоров уже бастаан быһычча диэххэ. Киирэ алар, онтон тириттилэр даҕаны арыы таххан хатан киһи таба туппаккына балаһыанньаҕа эмиэ үрдээх улахан суолталаах хапсыйан сыаналыылар специалистар. Ох, сиигирэ. Хада бэккэ көтөйе. Все. Утурааччы охсон охторон раз киэдистэ. Уонна хапсаҕай түмэҕин кыылаҕын үрдүк атылла Владимир Федоров. Хасаника хүгү хымарын. Подружка. Русского Хаҕаланна да? Хаҕаланна да? Самы самы. Маһаллын. Кэннилэ байба, кэннилэ. Икки мүнүүтэлээххин. Уже бириэмэ бара турар. Саня, которая? Ал bunlar bunlar. Кырыктыйы саҕалаата. Бу сүрдээх ыарахан бэрэбинэ. Олох сүүстэн таха, сүүстэн лаппа тахха яаннаах бэрэбинэ. Ону ебу көрөрбү курдук Байбал уже төрдөн метрин илдьэ оҕуста. Ятинэр киэрийэр олус кутталлаах буолуо. Онон оҕолору олох чугаатыман. Судьуолар дьэ болҕомтолоох буолуоххутун наада. 5 метр буолла. Георгий бэрэбинэтинэн күүскэ баайгытта, мэргитэригэр көрдөөҕүн тутта. Барар, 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 ол сүүс метргэ чугаһаата. Син надо. Пояс надо. Надо это. Барта маннык те. Да. Потом маннык тахар да. Şu. Kurda şu herifte. Туда рөтүт я. Кыра туттаҕар эбит. Онтан осад. Билим, билимҥэ. Билим. Чаҕатта. Кылгаһы быһаарарга бөлмөбүттээх туохтар бааллар. Бу уол көрүҥү кыаҕа бэрт 115 килояннаах бэрэбинэн ити көрүҥмүтүк саннын үрдүгэр спокойно быраҕаттаан көннөрөр. 30 метр буолла. 115 метрини 5 метрэҕэ улаханнык ыарырҕаппакка тиэттэ Владимир Федоров. Манна өйдүүгү полу Любомир Николаев бэрэбинэни 300 метр айтан турар. Ол бэрэбинэ ян арыйда маннаар чэпчэки быһыылаах этэ. Улгаммарын Любомир Николаев бэйэтэ уһулуччу киликтааҕын, кыахтааҕын көрдөрбүтэ. 100 метрге тиийдэ. 104 метрэ. Герабриил Владимир Федоровтан олохтуур, дьулуур, олохтоох туох баарын барытын биэриэхтээх. Тоҕо кини сүрүн сопернига Айхал Митясов кинигэриттэн кинини кэрэтэн барыахтаах. Дьэ уолаттар үрдээх ыарахан ыйааһыны олох ынырыктык куулан бараннар. Дьэ характер баран эрэр, характер баран эрэр. Борис, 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 Павел! 220 yol барар, Индресар. Йол Уонна бу киниэхэ көмөлөһөөччүлэр бааллар. Дьоҕордолох истэн баран, Баахылыар 100 метр барда. 200 метр. 200 метр барда. Дьоҕор кыах тулуур тулуур. Дьэ билигин судьуйалар миэстэтигэр иитиэхтэрэ маһын. Онтон да Айхал Бүлтээсэп күрэхтэһиини салгыаҕа. Владимир Федоров күрэхтэһиини түмүктээтэ. Анна Дмитрий. Ок, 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 ок. Түҥү хайма! Барай, барай. Эски тут. Дьэ, бөһөн метрэ. Дьэ, бүдүрүйэн ылла. Бүдүрүйэн ылла. Дьэ, бэрэбинэ бэйэтин дьыалатын оҥорон дьэр. Сама, сама! Рагаман! Аһабыт сүүһү! Сүүһү аһабыт! Сүүһү аһабыт! Аһабыт, аһабыт, ыксаама! Ыксаама, эргиэбит! Ыксаама! Ыксаама! Рагаман! Рахпаппыт! Уже стоян баран Тулуйабыт, тулуйабыт да! Игигин! Дьэ, көрөтүн курдук. Михаил. Сава, бырагыма! Дьэ, бириэмнээр иһиэхтэрэ. 128 метртэн аарда иэн көрөбүт. 128 метрэ 4 сантиметр. Кузьмин, Чурапчы. Эй, ванда. Сама, сама. Шүтүк эһэ көтөҕүй. До конца. Сама. Көннө, көннө. Сокотик килеме. Да. Спокойно ты да. Да. Так, Айсен Семенов барды, икки көрүҥҥэ спорт маастара Айсен Семенов барды. Бары билэргэ курдук, кини бэйэтэ Өлөөн улууһуттан төрүттээх. Мас тардыһыытыгар уонна хапсаайга Хака Республикатын спордун маастара. Онон дьэ хоту хоһуун уолунаан Өлөөнтөн төрүттээх Айсен Семеновка Чурапчылаттан итии истинээтэ! Өлөөн улууһун дьоно-сэргэтэ төһө даҕаны аҕыйах 4000 буолла кинилэр биһиэхэ спорт эйгэтигэр үрдээх элбэх спортсменнары биэрэн тураллар. Убайдыы бырааттыы Христофоровтар международный класстаах спорт маастардара, Советскай чемпионнара уонна призердара буолаллар. Онон Өлөөн улууһа ону таһынан Дьэ барда, до конца барыбыт. Убайым этеккерден Федорова Яккердебин дер. Ярайсен Семенов 130 метрини барда. Кини билигин Владимир Федоров Давай, давай, барабы. Инники таҕыстаҕына эмиэ бу турниры балаһыанньа интэриэһинэй эргиирдэрэ оҥоруон сөп. Онон дьэ бу барыта хас биирдии Манна кэлиэххэ наада, манна кэлиэххэ наада, давай. Уонна турнирнай балаһыанньаҕа араас уларытыылар киллэриллээх буолар. Давай, давай, спокойно, манна кэлэбит, давай. Барабы, барабы, тыын, тыын, еще. 270 метр буолла. 170 метр буолла. Еще, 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 тын, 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 до конца. Hüdda боҕо киһи. Чурапчы уотугар хайан атлаҕана мен буолу. Көрөбүнэ көтөҕүүтүгэр чемпионнаахтаахпын диэн ааттаах уоллаах кэлэн турар. Я эккэрэнэн иһэр киһиэхэ үчүгэй. Дьонна сертэн өттүк улаханнык көтөҕөр киһи уох болу. Айсен баранан көтө баранан. Герасим Семенов, Владимир Федоров 204 метрге аһары баран Э, кэннилэ, кэннилэ. Эс! Владик, бэйэтэ тахсыаҕа. Манна киирэн биэрий просто. Хантан? Хантан диин? Абыйтан. Хантан абыйтан. Балаһыанньа хайдай? Ким бастаатыный? Байбал да? Иккис? Кыыһа уонна чугас аймахтара баһаалыста сыанан тахсаргыты көрдөбүт. Владислав Кузьмин. Алтыс место. Ноев Дмитрий. Пилат, остановись, гын. Махтал, кытылка. Молодец. Спасибо. Тристан Семенович, эдэр кэскиллээх Чурапчыттан төрүттээх Хоппоҕо нэһилиэгиттэн сылдьар уолбутугар Владислав Кузьмиҥҥа Ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Уонна бу деталь магазинтан, позитроника магазинтан биһи бу бирииспитин туттарар. Санана ыҥырабын. Иннокентий Федорович Макаровы, Иван Владимирович Коробковы, Сүүс тыһыынча Айсен Семенов үһүс миэстэ. Наҕарааданы туттарар. Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии баһылыга Степан Валерьевич Саргыдаев. Үһүс миэстэлээх бөҕөскө 100 тыһыынчалаах сертификат. Иккис миэстэлээх Байбал Чурапчы суот аһылыга. Туттарар. Чурапчы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Сивцев Владимир Дмитриевич уонна Денис Иванов Улуухов. Бүгүҥҥү күрэс кыттыылаах Уонна баһаалыста микрофону туттар өспүн балачылар, организатордар, уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт. Кылаттарыы кыттыылаахтарыгар Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Ася мичэрдэ? Баһыба. Интервью бербэтэх ырааппыт. Ыраатан дьэ. Ыраатан. Көрдөрүөххэ эрэ уумата төһөнү. Ууматын көрдөрөр. О, 3 тыһыынча. Эҕэрдэ сиэн бириискэ тиксибиккинэ. Махтал, үс месте болуохата. Кэлимээри сылдьыбытыҥ быһалаахпыт өссө. Атын ох, ата куду сылдьыбытым аа. Атын вариант баар буоллаҕына баҕар Хунтаарга барыам дии сылдьыбытым, антон баҕар Аммаҕа тахсыам диэм куду сылдьыбытым. Ханна эрэ многоборье күрэхтэһиитигэр киирсиэхпин баҕарар этим. Хунтаарга фанаҕа да? Атын ол эмиэ улахан күрэхтэһии буола турар, асын 19-ка буолар. Аны Хунтаарга мин бэйэм күтүөп буолам быһыытынан онно барыахпын баҕарар этим. Онтум балаһыанньа оказывается 75 килоҕа оҥорбуттар. Быйыл осена многоборьелар элбэх баа күрэхтэһиини 75 килоҕа оҥордулар. Атым дьиҥинэ бэйэм боевой ыйааһыным эрээри то билигин арый ыйааһыным тахсан 75 килоҕа многоборьеҕа тем более кыайан баппаппын. Ол иһин токуйдаан барантан улахан күрэхтэһиигэ тоҕус томторго боруолунан көрүөххэ диэммин таһы билээн баран манна кэлбитим. Чистый хаһый? Атыһыбит аҕыс бэйэ сигин. Хайдах эбитий тоҕус томтор? Кисиэхэ эбэбит. Кыратык күүскэ күүскэ бэлэмнэнэн баран. Чэ баайы түһүлгэ, чэ баайы көрөөччүлэр, организаторство оны олох көрсүһүүттэн, судействоттан олох таһыччы эбит. Биир улахан турнир буолара туруккуттан биллэр этэ. Мин тоҕус томторго бастакыбын кэллим. Зритель да быһыытынан хаһан даҕаны кэлэ илик этим. Уонна быйыл кэлэммин бу хайаатым. Хата өттүк харалаах, илии тутурдаах барар эрэбиттэн үөрэн эрэбин. Тай сен биир түһүлгэлээх тон спортсменнэн биллэҕин буллаҕа дии. Отон мин мин да кэтээн көрүүбүн антаттар да кэтээн көрүүлэринэн буолуо. Түһүлгэлээх эн күрэхтэһиилэргэ хайаан даҕаны пьедесталга тураргын биһи өрүү көрөбүт. Уонна бу түһүлгэни көрөөччүлээх түһүлгэни көрбөтөх ыраахтаҕа үс сыл аастаҕа дии. Үс сыл аастаҕа наһаа үчүгэй эбит. Дьон дьон эргэ баара дьон ыалдьаллара наһаа үчүгэй. Итинниккэ киһи арыллар, киһиэхэ күүһүгэр күүс эбиллэр, кыаҕыгар кыах эбиллэр. Холобура этот пандемия кэмигэр эр баайы зрителлэр оххорохтоһартыбыт Атын бастаан мода баайыта. Онтон билигин бу зрителлэр баалларыгар үчүгэй баайы киһи чахчы олох бэйэтин ыган атын 100% бэйэтин көрдөрөр диэн бэйэм хайыыбын ханалыыбын. Уонна быйылгы дыгыҥҥа отбордамматаххытыттан өссө кыракый маннык кыһыы баар дуо? Баар бу. Оо, дыгын үс хатыҥҥа киһи баар диэн, э? Быйыл бэйэм отон Россияҕа киирсэм кэлбитим. Чемпионат России эрдэттэн былааннанаммын, онно бараммын чемпионат мира отборга бэйэм студеннаабыт куораппыттан Красноярскайга үчүгдүк федерацияларга төлөһөн пропискаланан ол онтон киирсэммин үһүс буолбутум. Уонна кэлэн барантан бүтэһик отборочнайга киирсэн кыайан путевка ылбаккабын хомойуу туга баар этэ. Оннуттан ол кэнниттэн многоборье дьарыгынан дьарыктанан баран манна кэлэн кииристим. Ол аатыттан где-то почти икки ый кыайбат курдук. эрэ многоборьенан дьарыктанным. Ол иннинэ наартан мастардыһытынан быйыл Россияҕа бэлэмнэммитим. Ол иһин арыйтан урукку көрдөрүүлэрбэр легкай атлетика өттүгэр ыстаныыга, тутумга игин тиийбэккэ сылдьабын. Дьигинэ бириэмэ баара эбитэ буоллар киһиин хайыа эбит. Ол көрдөрүүлэр тупсарыа эбит. Урукку диэн үс-түөрт сыллааҕыта да? Оттон Дыгыҥҥа киирсэр 18-ка 19-ка Дыгыҥҥа киирсэр ол көрдөрүүлэрбэр тиийбэппин кыайан. Ол оннугар оттон маска уонна хапсаҕайга арый силовой өттүтүгэр арый басар басар курдук буолбут быһыылаах. Сөп сөп. Конкуренциялаһар гааһын баар эбит. Инникитин аны эйигин ханнык күрэхтэһиилэргэ көрүөхпүтүй? Туохха утумнаан бэлэмнэниэм дии былааннана сылдьаҕын? Атын Многоборье думасты. Хапсаҕайды. Тут дьигинэ хапсаҕайга да маастар толорухпун баарабын. Маастарым хуохта? Хапсаҕайга маастарым хуоха бисээнэ. Бааллаахпын эрэ. Многоборьеҕа оттон эмиэ ханна эрэ өссө эмиэ маастарын толоро иликпин дии. Эмиэ онно эмиэ баҕа баар. Россия чемпиона эмиэ буолуохпун баарабын. Кубок мира международный. Баҕа буоллай. Тодоровия хайдах буоларыттан тан хааспыттаҕын араатан эрэ быһыла. Отут атын дигинэ нормально бы. Хаама дьэ тохтилери. Буун буутум этэ дьэ буста, сихим этэ дьэ ситтэ. Хай. Хай сан. 30 саас. Нигина та хайыын. Сахаларга хэптэ хас Аа, хот бырааттарбытыгар хотторохпутугар лыһдьарбыт буолара. Таһаҕас буола. Хартыыналар да. Это дигинэ үһүс иин эрэ буола сылдьабын дьэ ханна эрэ бастаабыт киһи ханна эрэ наһаа үчүгэй буолуо мечта диэн оннукпа. Многоборье күрэхтэһиилэригэр чатыгар үһүс буолаартым, отборочнайга үһүс буолааччым, манна үһүс буоллум. Иннокентий Макаров бирииһигэр манна эмиэ үчүгэй күрэхтэһии таһдьыттарар ба 2015-ке быһылаата. Онно эмиэ кэлэммин үһүс буолбутум. Ол иһин золото ханна эрэ үчүгэй буолуо этэ, хаан эрэ. Дьэ, кытаат. Махтал. Кыһыл көмүс медали кэтэргин баҕарабын. Өссө да хайда тур. Махтал аха. Хайа бабаан, тэбэ күрэхтэһии аастыный, бастакы иккис күн тоҕус томтор, хаһыс төгүлүн ону кыттаҕыный? Это бу Чурапчыга ылынахсыныдылар. Тоҕус томтор многоборьетын күрэхтэһиитэ үрдэхтик хаһанаахтыырылар. Бэйэм 2019-ка кэлэн кыттыбытым. Онно буоллаҕына Онно бастыы кыттыын этэ да? Онно бастыы кыттыын этэ. Иккиспин кытынным буллум. Ол онно атаак манна арыт участок бар этэ. Манна тиэн били хандыгына манна Чурапчыга кэлэн көртөспүппүтүгэр да күрэхтэһэрбитигэр манна көрөөччүлэргэ махтанабын. Үрдээҕин хас биир көрүҥҥэ барытыгар хайыылар эбит били. Чугастар эбит спортка бары. Өйдүүллэр онно. Холобур баарын бэһэ ардахтыыр кэлэн ардах түстэҕинэ баар бараҥалыктар энньэ курдук кулун хэппэ холобур ки таҥаан тутар ардах кэлэн түһэн барбытыгар баарын тахыппыт мана тобус толору көрөөччүлэр да онтон бэйэм бу спонсордарга еще баттык маннык тэрийэн ыппыттарыгар эмиэ махтанабын уонна бэйэм тус бахталбын тиэрдэбин бырааппытыгар табаарыспытыгар Кузьмин Владикка еще баттык биһини кэлэн көрүстэ ийэтин аҕатын кытта билсиһиннэрэн еще баттык биһи дьиэлэри хоннороннор көрсүбүттэригэр махталбын тиэрдэбин еще баттык аһаатыбыт бэлэмитигэр утуйан кэлэрбитигэр даҕаны буолбут адьынаабыт этэ Оттон кэлэрбэр уже мин ыарахан куртиһэ барарбын билэн иһэр этим. Уже эрдэ кэлэн куртистаам да. Тоҕус көрүҥҥэ икки күн иһэ күрэхтэһэр ыарахан маһын биир. Оттон буллаҕына алтары участник диэн эттэххэ ити чэпчэкитик иһиллэрэ буолуо гынан манна куртистахха иһэн биир халаалаах. Уолаттар бары дьарыктаахтар. Ото мен бэйэм билэр этим. Бэйэм билэр этим уже. Ханнык мөлтөхпүн хэптээҕин, ханнык кыйыппын хэптээҕин переменди бэйэм билэр этим. Охсаабар бастакытынан көрдүм ити традиционнайынан. Э хаһана манна ыппыт эппин 19 сыллаахха. 19-ка ыппыт. Онно эмиэ таппатаҕым буолаатын. Онтон быйыл эмиэ таппатым. Тутум эргийбэрин хайаатым. Тэбээм кыайым дии санаабыт көрүнэрбэр Кыайдым. Хапсаҕайга маска уонна кулун тардыытыгар. Онно уолаттар үчүгдэр, дьарыктаахтар. Хас миэстэ барыларыгар. эҕэрдэлиибин уолаттарга. Дыгын оонньуута быйыл олус интэриэһинэй буолаары турар. Эпикэл хаҥа чемпион үүнэр буоллаҕа дии. Егор Филиппов быйыл кыттыбат. Ону эн прогнозун, эн санаан хайдаҕый? Мин бэйэм кими даҕаны маннык кыайа кыайтарайын диэҥҥин этэҥҥэ кумаабаппын. Уолаттар бары бэрэдэктээх үчүгэй эппиэтинэстээх бэйэлэрин дьыалаларын бэриниилээх уолаттар. Бэйэм үөлээннээх оҕус киһи барыта Артем Бардынян хайаһара буолла диэн мин киниттэн кэтэһэбин. Так, чемпион үүнэриттэн эмиэ интэриэһинэй бу. Холобур, билигин ким эрэ кыайдаҕына ол иһигэр уже эмиэ кинини ким кыайар эбитиинэн вопрос үскүүрэ үчүгэй эмиэ. Билигин эмиэ туох бу ким да билбэт бу ким кыайан аһарын. Батта. Эҕэрдэ Байбал кыайыыгынан туох ханалаах өҥөлөөх тураҕыный? Кыайан хотон бара. Этэргэ дылы эмоцията суох Барытын түһүлгэҕэ хааллардым. Өссө даҕаны этэргэ дылы итэҕэйбэккэ турар курдукпун. Та кэлин кэлиэ ити. Иннокентий Федорович Макаров этэринэн кыдьааннарын, төрүттэриҥ эмиэ кыахтаах, күстээх дьоннор бааллар дииллэр дии. Ону бигэргэтэн кэпсиэн да. Оттон ити убайдардаахпын тустуу өттүнэн маастардар. Оннооттон мин бу туохха бу саха көрүҥнэригэр мин баарбын. Национальнай көрүҥүнэн дьарыктанар кудукпун. Тоҕус томторго хаһаскын кыттаҕыный? Тоҕус томторго иккис сырым. Бастакы кыттыым 19 сыллаахха буолбута. Ол оннуттан туох этим. Сиикэй этэргэ дылы хаҥа дьар наһаа буллаҕым дии. Онно онно дэриэбинэ ыһыахтарын кэрийэн бараммын хаасыныгар күрэхтэспитим. Тохтолох оннук ыһыахтары кэрийэн бараммын кэлбитим дии. Онно олох олох сылаа бөҕө этэ. Ыарахан этэн. Ол онно сэттис буолбутум аҕыс киһиттэн. Айхалы кыйбытым быһылааҕа. Айхал оччолорго вообще кыра буллаҕа дии. Хэттэ ончара киилээх буолаата. Түһүлгэни төһө гыннын? Маннык түһүлгэлээх күрэхтэһии буолбатах ырааттаҕа дии. Маннык улахан күрэхтэһиигэ сылдьыбатах ырааппыт. Хас икки сыл буоллаҕа дии. Үчүгэй ба үс да даже. Бүтэһигин 19-ка диэби көрдүм. Оннук эбит аха. Үс сыл ааспыт эбит дии. Үчүгэй баҕайы айылҕаҕа күрэхтэһэр. Күммүт дьылбыт туран биэрдэ. Ардах түһэ курдук этэ. Күрэхтэһии хаалымтыгар. Онтон бу оруобуна буоларын хаҕана тохтоото күн тыган үчүгэй баҕайы күрэхтэһэргэ. Оннук ээ. Өрүү Хаамый этэргэ этэргэ оптимальнай. Наһаа да тымныы да буотах, халаас да буотах. Олох олохтааҕын курдук. Тоҕус томторго быйыл күрэхтэһиэм диэн хаһааҥҥыттан былааннаммыккыный уонна хайдах дьарык барбытай? Онтон ити иккис отборочнайга Дыгын оонньуутугар отбору кыайан аспатаҕым. Ол иһин уже туохтары көрдүүр буллаҕым дии. Хайыҥ ханна ыһыахха күрэхтэһиэххэ сөбүй диэн. Оннуттан дойдубар тоҕус томторго бастакы сыалым тоҕус томтор этэ. Онно онно сыалланаммын анаан-минээн маай ыйтан булу, маай хаҕылынтыттан тоҕус томторго барабын диэммин быһаарынаммын бу дьарыктанным. Тоҕус томторго кыйаары. Онно бампер түһэрэ түһэрэ айаннаан кэллик. Онно я ол холбут көрөрүн курдук ыарахан этэ. Адьахай хоол этэ бытта. Кыра массынаҕа тем более массынабын харыстаабакка тоҕута түһэн диэбиккэ дылы. Оно того стоило дии. Оно того стоило, аха. Бир хайыгын буллаҕа дии. Тугу эрэ биэрэҕин диэбит курдук. Дьарыктанаргар хайдах былааннаахтык дьарыктаммыккыный? Холор тоҕустан түһүмэхтэри арый атын ураты оҕустар, өчөс торбос, бэрэбинэ көтөҕүү, бэрэбэдэй иддьии. Оттон ити основной көрүҥ барыта баар. Тутуум, ыстаныы, маас, хапсаҕай, сүүрүү, оттон туох эбии баар диэти. Өһөс торбос баар. Ити уонна Бэрэбэдэй. Этэн ээ бэрэбэдэйдээх үүрүү баар. Этэн итиннэ өһөскө дьарыктаммыппыт. Онно ити тугу көтөҕөн көрбөтөхпүт. Мас мас суох буллаа куоракка. Ол иһин манна же хайдах баарынан диэби курдук күрэхтэстибит. Онно ити основной дьарыкпытын оҥоро сылдьыбыппыт. Многоборье былаанынан. Бүгүҥҥэ кытта роттары кытта тэҥҥэ киирсэн спарриннаһан спарринг буолан уоттарга күрэхтэһэ кэллибит. Эн бу күрэхтэһэргэр, кыттаргар кимнээх күүс-көмө буоллуларый? Бастатан турар кэргэним буолар, төрөппүттэрим, аймахтарым, табаарыстарым буолаллар. Но бу бииргэ дьарыктанар уолаттар спарринг партнер буоланнар хас дьарык аайы бэйэбитин тургутан көрөбүт. Тренербит Иван Прокофьевич Бүллүүскэй былаан былаанынан дьарыктана сылдьабыт. Оннук. Көрдөр эрэ. Дьэ, о. Итини маннык ити проба түрүнэн таһаар маннык. Олох кожаный. Көрдөр көрдөр уонна кэпсээр. Дьэ бу туох тоҕус көрүҥнэр тугун бу гравировканан оҥорбуттар. Кулун тардыһыы бу тугуй? Көстөр да. Бу манна олох төгүлүччү онно үчүгэй баат тоҕус томтор диэбиттэр. Чуруччу гиэрбэтэ баар. Бэйэм дойдубар. Биир дойдулаахтарбар. Үөрүү-көтүү буолла. Ыһыах. Кыйын кимиэхэ бүгүн? Дьиэ кэргэммэр, доҕотторбор, биир дойдулаахтарбар аныыбын. Сэттэ сыл буолан баран бу Чурапчы, Чурапчыттан сылдьар киһи диэххэ дуу, кыайда. Ону өр көтөстүлэр. Биир дойдулаахтарым ийэлэрин уоллара кыайарын. Дьэ, баҕа санаа. Спорду таптаан, спордунан дьарыктанын, спортсменнары өйөөн, поддержкалаан, итигирдик.